Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ring sajeroning utsaha nangiang ekonomi, patut karyin malarapan nabdabin sektor usaha mikro, kecil, dan menengah UMKM. Santukan pandemi COVID-19 dahat mawasana kaon ring produksi UMKM, inggan produksi, distribusi, prabea, kantos pemasaran. Lianan punika, pandemi COVID-19 taler akeh ngembasang inovasi anyar sane ngawinang rauh mangkin UMKM kadadosang senter isu tur pamrintah dahat ngulengang UMKM. Panglimbakan usaha mikro ring wewidangan pariwisata puniki nenten lempas saking wesanan baga pariwisata sane katutup ajebos, sane ngawinang krama akeh nguah swagina antuk nglimbak ring sektor perdagangan. Mabinayan sareng sektor pariwisata salami pandemi COVID-19, sektor usaha mikro nglimbak pinih becik, utamannyane ring Kabupaten Badung. Usaha mikro puniki sida mamargi sangkaning mawahnyane parilaksana krama sane akeh mablanja saking jero. Silih tunggil pangupaya sane sida kamargiang antuk nyokong sektor UMKM ring Badung kaulengang olih Dinas Koperasi, UMKM, dan Perdagangan Kabupaten Badung, malarapan ngamargiang pameran Badung UMKM Week warsa 2022 magenah ring Beachwalk Shopping Mall. Badung UMKM Week 2022 ini, yang merupakan test kami yang pertama, ya, dalam rangka membantu UMKM-UMKM kita di Kabupaten Badung untuk mengakses pasar. Ya, jadi memperkenalkan kepada khalayak, ya, kepada pasar, ya, kepada masyarakat konsumen. Jadi, produk-produk UMKM kita di Kabupaten Badung ini tidak kalah, ya, kualitas, tidak kalah, apa, terbaik dari segi packagingnya, ya, sehingga kita mengakses pasar ini dalam rangka tidak saja memperkenalkan kepada tamu Nusantara, ya, tetapi juga kepada tamu-tamu mancanegara. Kenapa kita pilih di Beachwalk ini? Kaaptiang malarapan pameran Badung UMKM Week warsane mangkin, sida ngwantu para angga usaha mikro, kecil, dan menengah ring sajeroning masarang produkipun majeng krama lokal, nasional, wiadin internasional. Devi, Bali TV.